Ala sè bârâ' kita sampè' marè. Apa pada mau ya, pada sapi sih ngaku ide ini. Asli. Ada, ada. Coba kita neng ada, ra, pakai ada orang ada, ada pecot dulu. Jalan dia bener-bener ruah. Tak ada, pecot. Dah, yo. Bener. Anu, mon èlipet, masalahnya, masalah perengkingan. Perengkingan sè èsabâ' engko'. Kan kok perengkingan? Perengkingan, iyâ. Perengkingan apa? Ranking engko' satèya, berdasarkan jumlah gelar. Ranking. Oh, bener. Bener, bener. Kèng melar. Keladi, Ding, keladi, Ding, keladi, Ding. Salah, Ding. Akal. Bukan tak teman buka bersama nih, buka bersama nih. Karpet, Bun. Kèng melar. Kèng melar. 5.30. Dracula Sakti sama punya Bapak Amir. Tahan, tahan, tahan. Ini kita nyaman sih. Enggak nyuldung dah gitu. Halo. Kocèng ular. Harus. Masih lama, apa dah? Ekor.